Бисмиллах. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду махкахошка. Цхьа шо хьалха вай дӀаболийна болх бара. ТӀаккха со чувалар бахьана долуш юкъахбаьлла бара-кх иза. Вай цигахь буьйцуш цхьацца Делан мостагӀий, ямартхой буьйцуш хьадогӀуш дара-кх вай. ТӀаккха вай цу хенахь долийнарг кхидӀа дӀадахьа нийят ду вай, иншааллахӀ. ТӀаккха Дала мукъалахь, и цу хенахь, цу юккъехь хилла болу ямартхой, уьш билгал а бохуш, кхидӀа дистхир ду-кх вай, иншааллахӀ. ТӀаккха вай тахана хӀара дуьйцуш долу хӀумаш 15-16 шо хьалха хилла хӀумаш ду вай дуьйцуш дерш. ТӀаккха хӀара дийцар бахьана хӀун ду аьлча, уггар хьалха хӀара кегийчу нахе деш къамел ду. ХӀунда аьлча саг жима волчу хенахь, хьекъал кӀезиг долчу хенахь, дийлина долу гӀалатлонаш, уьш хьо валлалца, хьо веллачул тӀаьхьа а кху дуьнен чохь а хьайн цӀе а юьсу, тӀаккха къематдийнахь цунах жоп дала дезар ду хьан. ТӀаккха чӀогӀа тӀехьа дехар ду, хӀара хӀума дуьйцучу хенахь, особенно кегийрий нахе цу хӀуманна тӀе ойла яхийтар, шайгара, хӀара кхечаьргара йийлина йолу ледарлонаш юй, шайгара ца йийлийта. ТӀаккха шолгӀа бахьана хӀун ду? ХӀара нах дӀабовзийтар. ХӀунда аьлча цхьа ямартлонаш йийлина болу нах, уьш нахана бойуш ца хилча, цхьа кӀезиг нахана беш бойуш ца хилча, кхечарна а цу нахана, цу нахех зе дала йиш йолуш ду. Церан зенах и нах ларбалийта. ХӀунда аьлча тахана кхин къанбелла нах бац вай тахана кхузахь буьйцурш, сан хеннара нах бу. ТӀаккха 15-16 шо хьалха цара лелийнарг, иншааллахӀ, билгалдаккха. Цу хӀуманна билгал доккхуш ду, иншааллахӀ. Уггар дуьххьара дерг кегийрачарна масал хилар, шолгӀаниг бусалба нах цаьргара хила йиш йолу зе дуй, цунах ларбалийта. ТӀаккха тахана хӀокху къамелехь вай вуьйцур верг, иза Бирсанукаев Зелим ву. ТӀаккха Зелим суна примерно цхьа 2008 или 9 году иштта вевзина ву. ТӀаккха Зелим вевзачу хенахь муха вевзина ву аьлча, тхан цу хенахь, сан цу хенахь 24 шо ду, 2008 году 23 шо хуьлу сан. Иштта 23 шо, 24 шо ду сан, тӀаккха Зелим примерно иштта ду-кх. Со цхьа шо, ши шо иштта воккха хила мегаш ву иза. Ну, почти цхьана хеннара ду-кх тхо. ТӀаккха Зелим вевзачу хенахь суна бусалба вежаршкахула вевзина ву. ТӀаккха иштта бусалба ваша ваьлла вевзина ву. Аса бусалба ваша бохург хӀун ду? Тхо цхьа Зелим муджахид волуш, я со цхьа муджахид ву аьлла, цхьа иштта бохург дац сан иза. Шен ламаз, марха а долуш, нийса кхетам а болуш, иштта цхьа бусалба ваша ву олий муха ву иза хьуна? Иштта вевзина ву-кх, кхин цхьа чӀогӀа тӀехьа цхьа уллера ши накъост хилла вац тхойшиъ. Цу хенахь иштта вовзарий, тӀаккха вовшах цхьа тӀе а кхаьчча, дистхилар доцург. ТӀаккха цхьацца вежарий вовшах кхетачехь, цхьана пикникехь эр ду-кх иза, иштта цхьа гар гучу хенахь иштта кхин, ну, цхьа наггахь вовшах кхетча иштта вевзина ву-кх. ТӀаккха сайна иштта вовзарий терра, иштта бусалба вешица санна гӀиллакх ас цуьнца а лелийна, тӀаккха цо соьца а лелийна. ТӀаккха иштта тхо дойуш долуш хьайогӀуш хан ю. ТӀаккха вай и цхьа шо хьалха, и Абдурахманов Руслан вийцара-кх ас. ТӀаккха и Руслан иштта тӀепаза вайна ву иза. И кху дуьнен чохь АллахӀ дуьхьа паргӀат воккхийла иза. ТӀаккха кху Делан мостагӀаша и вийнехь, АллахӀ декъал войла иза. Руслан чӀогӀа дика бусалба ваша вара. Цунах лаьцна отдельно вай йина запись ю цхьа шо хьалха. ТӀаккха ла ца доьхучара ладоьгӀча, иншааллахӀ, цунах а шуна пайда хиларе сатуьйсу вай. ТӀаккха 2009 году Русланца хӀокху Трампаркера и Грозный Сити, и объект как генподряд олий, тхан компанис схьаоьцу-кх иза, цул хьалха тхо кондиционераш хӀиттош компани яра. ТӀаккха Русланца иза и объект как полностью, как генподряд, и строительный белхаш цу чохь ша дан дезаш дерг, мел дерг дан. И объект схьаоьцу. ТӀаккха схьаэцча, тӀаккха эццахь накъостий беза тхуна. ТӀаккха накъостий беза, тӀаккха накъостий муьлш схьаоьцу, в основном муьлххачу хӀо саго, цхьа шеца вогӀуш волу дац, шеца богӀуш болу накъостий схьагулбо-кх. ТӀаккха цигахь строительш хилча вообще дика ма дуй. ТӀаккха иштта бойуш болу бусалба вежаршна юкъахь строительш муьлш бу хьожуш, уггар дуьххьара строительш схьаоьцу. ТӀаккха хӀара Зелим, суна дагадогӀуш, строительный образование йолуш ву. Строительный институт чекхъяьккхина, строительный образование ю кхуьнан. ТӀаккха хӀара Зелим а балха схьаоьцу-кх, эццехь тхо цхьаьна болх бан дӀадуьйладелла хан ю-кх иза. Цул хьалха иштта просто вуьйш ву хӀара Зелим. И хан тӀекхаьччул тӀаьхьа, иза 2009 год, начало 2009 года ду-кх иза. ТӀаккха эццехь тхо болх бан дӀадуьйлало, тӀаккха эццехь мелла а тхо вовшах гара, хӀора дийнахь аьлча санна вовшах гуш ду тхо объектехь. ТӀаккха цу балха хьаэцна а ца Ӏаш, Русланца хӀара Зелима начальник участка хӀотту-кх. В общем, полностью и строительный объект юй, цигахь как и болх нийса дӀабоьдуш бу, бац, иштта цхьа нахана тӀехьош муха хир ву, тӀехьош, тӀаккха кхуьнгахула дика ахча хӀума чекх а долуш, нанимать де езаш йолу строительный техника хӀокху Зелимигахула нанимать деш. Ну, в общем, иштта цхьа надёжный, тхайн цхьа ваша ву аьлла а хеташ, Русланна иштта хета а хеташ, иштта балха эцна ву, хӀунда аьлча цхьа сагах, цхьа дика ойла хилчий бен, иштта даржа а ца ло, тӀаккха муххале ахча а ца ло. Русланца хӀокху Зелимина даржа а делла, тӀаккха кхуьнга ахча доверять деш а ду-кх. ХӀунда аьлча ахча доверять деш дуй суна хӀунда хаьа? Со начальник отдела снабжения вара, тӀаккха ахча шадерг соьгахула чекхдолуш дара, тӀаккха айса хӀокхуьнга шортта ахчанаш дӀаделла дера хаьа суна. ТӀаккха эцу объект тӀера дуьйна дӀадуьйлало, иштта цхьаьна болх беш ду тхо. ТӀаккха примерно цхьа шо гергга иштта цхьаьна болх бо оха. Иштта сих-сиха вовшах гуш ду тхо, тӀаккха офис цхьаъ ю тхан, офис чохь пересекаться а до. ТӀаккха мелла уже цхьа дикка дойуш ду-кх тхо. ТӀаккха 2010 году, аьхкенна тӀехь ду-кх, хӀинца точно хӀун бутт бу дага ца боху суна. Со и Руслан чу вулу. Руслан тхан гендиректор ву. Со как начальник отдела снабжения ву. Доцца аьлча, со и Руслан чу вулу. ТӀаккха со лоцучу хенахь со машенахь вара, тӀаккха и машен а цига РОВД хьаялийна цигахь ю. И машен стенна юьйцуш ю, и машена чуьра и кехаташ дуй. Цу чохь, машена чохь и белхан кехаташ дара сан шадерш. Уьш ша хӀинца хӀокху дийцарехь коьрта ду, цундела юьйцуш ю аса машен. Машена чохь и сан шадолу и кехаташ а цу багажник чохь долуш, и машен а цига хьаялайо. ТӀаккха со цигара-м дӀавигна со цу РОВД цхьа кхечанхьа со къайлавоккхуш, шайн цхьа скрытый как бы тюрьма ю, цхьа неофициальный йолу. Цига дӀавигна ву со. ТӀаккха и машен цу РОВД ю. Юха примерно цхьа кӀира хан дӀайолу. Цхьа кӀира даьлча, со иштта РОВД хьавалаве олий, цхьа нах бохкуьйту-кх дуй, цара шен белхалой бу уьш. ТӀаккха со цу РОВД хьавало. Хьавалича, цигахь хӀара Шамхан вуй, хӀун яра кхуьнан фамилия? Усмаев Шамхан вац по кличке Трус. Иза а ву, тӀаккха Хизриев Заур ву, тӀаккха цаьрца хӀара Зелим ву-кх, хӀара кхоъ ву-кх цу чохь со цига чу ваьккхича. ТӀаккха хӀара Зелим нийсса суна дуьхьал охьахиъна, со охьахиъна, Зелим суна нийсса дуьхьал хиъна Ӏаш ву, тӀаккха цуьнан уллехь хиъна Ӏаш Заур ву. ХӀара Шамханна иштта цхьа юьстагӀа, жим сбоку, стол тӀехь, цхьа стол тӀе дӀа а тойжина, короче, иштта хиъна Ӏаш ву-кх. ТӀаккха уьш кхин баш хӀума бохуш бац. ТӀаккха хӀара Зелим со нийсса дуьхьал ма вуй, тӀаккха иза специально охьахиъна хилла иза. ТӀаккха хӀара Зелима и сан машена чохь хилла долу кехаташ дац. Уьш хьала а дохуш, соьга хетта волу-кх. Иштта хӀара хӀун ду бохуш. ТӀаккха цига хьагуш долу сурт муха ду? ХӀинца сан бухгалтери проверить де, со проверить ван валийна-кх Зелим. ХӀинца тхан белхало вуй, иза валийна-кх со проверить ван. На самом деле, со проверить ван валийна вац иза, хӀинца шуна билгалдер ду, иншаллахӀ, и сен валийна ву. ТӀаккха, ну, цига чохь хьагуш долу сурт муха ду, и соьга хетта волу-кх. ТӀаккха иза пакет чуьра и накладнойш хьала а йохуш, хотту цо соьга, иштта хӀара хӀун ду олий. ХӀинца и болх беш волу сагана и чӀогӀа смешной картина ду цу чохь дерг. Накладной хьала а йоккхуш, хӀара хӀун ду хеттара, иза чӀогӀа Ӏовдал хаттар ду иза. ХӀунда аьлча цу накладной тӀехь шадерг дӀаяздина ду иза. ТӀаккха ас цуьнгара и накладной хьа а оьций, ас боху, хӀара сэндвич-панель гой хьуна, хӀинца и дагадогӀу суна цу тӀехь дерг хӀун дара. Ас боху, хӀара сэндвич-панель гой хьуна, боху ас. Го шена, боху Зелимас. Ас боху цуьнан за квадратный метр хӀокху меттехь 1150 рублей мах гой хьуна, боху ас. Го шена, боху. ТӀаккха эццахь хӀокху меттехь маса квадрат ю гой хьуна, боху ас. Го шена, боху. ТӀаккха хӀара 1150 умножить на эту квадратуру хилча, хӀокху меттехь итоговая сумма ю хьуна, боху ас. И ду-кх хӀара, боху ас. Иза цхьа, муха эр ду хьуна, пятый классера сагана два плюс два хӀун ду аьлла хеттача муха хир ду? Иза хӀума ду цо соьга хоьттуш дерг. Накладной тӀехь шадерг хуьлуш ма дуй. Иза накладной цхьа туькан чохь накладной яц иза. Иза завод яц, йоккха ден завод дуй, Ростовехь йолу. Цара хьаделла долу накладной ду иза. Цу тӀехь телефонный номер ю, цу тӀехь шадерг ду. Юха сан цхьа блокнот яра. Блокнот тӀехь аса хьаоьцуш йолу ахча дуй, как бы приход аьлла, хьаоьцуш йолу нийсса ах блокнот аса, иза хьаоьцуш йолу ахча дӀаязъеш дара. Юха нийсса юккъера дӀа расходаш дӀаязъеш яра. ТӀаккха хоьтту цо соьга, юха цу блокнот тӀе цхьацца хӀумаш хоьтту цо. Цигахь ду шадерг дӀаяздина. Иза полностью шен бух болуш, до копейки бух болуш, короче, ду цигахь. Цара мел чӀогӀа проверять дичи. Цигахь цу Зелимига делла долу ахчанаш цу блокнот тӀе дӀаяздина ду. Масала, хӀокху денахьа Зелимига хӀоккхул ахча делла, хӀокху денахь хӀокхуьнга хӀоккхул ахча делла, хӀокху метта заводе хӀоккхул ахча дӀаделла, хӀокху метта заводе хӀоккхул дӀадахьийтина бохуша, шадерг ден расход гуш ю цигахь, аса хьаийдина ахчанаш гуш ду цу тӀехь. Уьш хетта волу иза. Иза объяснить до ас. Ну, объяснять деш ву-кх со, хӀара го, Зелим боху ас, хӀара приход го хьуна, го, хӀара го, иштта хӀара список ю хьуна боху ас, дац, ас ахча маца хьаэцна, мел хьаэцна. ТӀаккха хӀара го хьуна, ас дихкина долу ахчанаш го. ТӀаккха хӀара итоговый сумма го хьуна, го. ТӀаккха приходи, расходи, разница го хьуна, 6 миллион го. И шадерг, короче, хӀара ду-кх хӀара боху ас. В общем, и къамел дӀадоьдуш долуш ша, Шамханс боху оха Зелимига. Зелим боху, иштта тоха ца тухахь цуьнан бах цо. ХӀинца суна тоха ца тухахь бах Зелимига. ТӀаккха со нисса Зелимина дӀа тӀехьоьжуш ву, нисса бӀаьргаш чу. А Зелима уже сан бӀаьргаш чу хьахьажалуш вац цо аьллачул тӀаьхьа. Иштта бӀаьргаш уьдуш ду цуьнан. ТӀаккха юха боху, юха боху Шамханс, дац. Тоха ца лаьа хьуна цуьнан бах. ТӀаккха Зелиме цхьа чӀогӀа жалкий вид ю эцу моментехь. Иштта, Дела, Шамхан, боху цо, Дела, цхьа хьашт доцург ма леладай вай, боху цо цуьнга. Иштта цхьа муха ду, и ца гича и картина, шуьга передать ца дало соьга ду, иштта цхьа чӀогӀа жалкий вид дина. Цу Шамханах кхоьруш ву иза, юха сайхе кхоьруш ву вац ца хаьа суна, ну, тоха хӀуттуш а вац-кх иза. ТӀаккха Зелимса и аьлча, Шамханс боху тӀаккха: «О, хӀинца хьо хьавогӀучу хенахь ма хӀокхара бинарг боху, гӀурт бу, хӀара шайтӀанаш ду бохуш, хьан лелуьйш типа, тхойцарна хьавогӀуш ма вара», боху цо. ХӀинца хӀокхуьнан тоха, короче, доьналла дац соьгахь, боху Зелимига. Зелим-м кхин соьга хьахьажалуш вац. Иштта сан юьхь тӀе нисса хьахьажалуш вац, и цу чоь чохь массо а агӀо хьожий, нисса сан юьхь тӀе хьахьажалуш вац иза. Всё, кхин цара я лартӀахь соьга хаьттина хӀума а дац, и цхьа накладной, и блокнот тӀера цхьа жимма хеттарш доцург. ТӀаккха суна цигахь билгалдаьлларг хӀун ду? Абсолютно, короче, я накладнойца, я цу хӀуманца бала болуш уьш бара аьлла хеташ вац со. Иза, и Зелим вуй, и хьа а валийна, и вербовать веш вара аьлла хета суна. Картина иштта ду, сан вывод иштта ю. ТӀаккха кхидӀа вай дистхир ду, иншаллахӀ. КхидӀа цхьацца хӀуманаш билгалдойр ду вайна. В общем, вай маттахь аьлча, Зелим эццехь пайда боцуш воккхуш ву-кх. И бусалба нахигахьа долу цуьнан и зӀай юй, можно сказать, и зӀайнаш юй, уьш дӀахедош ю-кх, полностью шай саг веш ву-кх цара цунах. Иза я цхьа Шамханна хьекъал кхетчий хир ду аьлла хеташ вац со, иза гӀолла кхойрпа долчара ФСБшникаша хӀара Шамхан вайтина ву-кх иштта и спектакль чекхъяккхий хьавола аьлла. Опять-таки, иза сан вывод ю шуна. ХӀораммо а шена лууш йолу вывод йийр ю. Гинарг ас шу гина эр ду, ас сайн ойланаш, уьш ас сайн ойланаш ю эр ду. В общем, иштта и сурт хӀоттадой, кхин цул тӀаьхьа, и цо аьллачул тӀаьхьа, цо и тоха аьллачул тӀаьхьа, цо суна ца тоьхначул тӀаьхьа, кхин цу чохь кхин къамел ца хуьлу. Всё, короче, олий, со дӀавига олий, со юхане дӀавуьгу. Уьш дӀабахна хир бу-кх цигара. Со цу чуьра араваккхий дӀавуьгу. ТӀаккха цул тӀаьхьа со цхьа кӀира даьлча араволу. Подписка о невыезде олий. Следствие дӀайоьдуш ю со, амма как бы со араволу-кх. ТӀаккха со араваьлча суна гуш дерг хӀун ду? ХӀара Зелимми, тӀаккха хӀара Баршигов Ӏийсай, тӀаккха Вахид бохуш вара. ХӀорш а тхуна и болх луш хилла болу и Заур вай, Хизриев, и вара тхуна и болх луш верг, и объекташ луш верг. Цуьнца иштта цхьа гергарло ду кхеран, цуьнца вовшах бетталуш бу, цуьнан тӀе болх беш бу. Цуьнан тӀе бохург и ахча хьахоьцуш верг, и шадерг Кадыровера как бы дац, ахча сари хьахоьцуш дерг. Тхан строительный компани ю, Кадыровера ахча ду, цуьнах объекташ еш ду-кх тхо. Объекташ, военный объекташ яц. Объекташ, гражданский объекташ ю. Иза цигахь рассматривать деш, цхьа пекарня а яра, цу тӀе ца кхечара иза. ТӀаккха и трампаркера Грозный-Сити йира оха, тӀаккха цхьа промышленный кондиционераш хӀиттош компани яра, цу тӀе дӀадоладелла дара иза. В общем, гражданский объекташ яра шуна. ТӀаккха цу хенахь болх бина, амма тахана и бийр бара аьлча, тахана долу хьекъалца иза а бийр бацара-кх, и хьанал белахь а. Ас хьалха а цхьацца къамелехь дина ду-кх иза. Цу нахаца я дика а, воча а оьшу бохуш дерг дуй, валлахӀи, эша а ца оьшу, АллахӀа, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ шен къинхетамаца, цу хенахь халонца делахь а, мух делахь а, цу юкъара ара а дехара. В общем, со цу чуьра араваьлча, суна гуш дерг хӀун ду? Рамзанас уже телевизор чул къамел дина, оха, типа, ахчанаш дохуьйтуш, оха объекташ луш болу нах, дуьйна тхо байа гӀерташ бара бохуш, вуьйцург со, Руслан ву. ХӀара тхан накъостий бу бохуш берш, тхо чудоьхкина, хӀинца дуьйна чудоьхкина ду тхо кӀира, ши кӀира хьалха, тӀаккха тхо цу чохь конкретно хьийзош ду, тӀаккха тхан меллиг дуьйна, машенаш ерг дуьйна, квартираш ерг, участкаш ерш дуьйна тхойгара хьайохуш ю. Цу моментехь тхойца дуьйна сел чайнаш мелан болу накъостий мостагӀий ма буй уьш, да, там. ХӀунда аьлча тхан вежарий чу а боьхкина, хьийзош дуьйна, цаьргара хӀумаш хьайохуш хилча, дӀакъаьхка безаш барий, ну, дӀа ма къаьхкиний дукхахберш. Масала, компанехь человек 30-40 ву, цу юккъара хӀара цхьа кхо-виъ саг хӀокхахь висна, кхидӀа берш-м ша берш шайн цӀа бахана. Кхаьрца лелаш бац, я кхаьрца дуьйна чайнаш мела гӀерташ бац. А хӀара виъ саг ву кхош дац. ХӀара Бирсанукаев Зелимми, Баршигов Ӏийсай, Хасханов Ӏийсай, Вахидди. ХӀара виъ саг висна-кх цигахь, царна тӀе болх бан. ТӀаккха и болх муха беш бу аьлча, церан цхьа адвокаташ болуш санна, суна тӀе представлять беш хуьлий. Максимально дуьйна, мах къуьйсуш, кхиъ къуьйсуш, ас цхьа хьабаьхкина болу специалисташ буй Краснодарера. Цаьрга кхиъ дуьйна, задёшево болх байта а гӀерташ. ТӀаккха суна и объяснять деш ду, чуть ли, короче, хилла йолу и проблема яц, и шаьш дӀаерзо гӀерташ санна преподносить деш ду суна, ну, амма оццул Ӏовдал вац, кхара преподносить деш дерг ца довзал. В общем, церан цхьа адвокаташ хилла лелаш бу кхош, церан чайнаш муьлш бу. Уьш цӀа вахана волу дуьйна, 30 саг вац, уьш санна шайн цӀа а бахана, охьаховшахь бовлуш болу хӀорш цигахь буьсу-кх, хӀара виъ саг. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, коьрта билгалдаккха дезаш. И хӀума тӀеӀоттадаллалц, Русланица, соьца гергарло ма дуй кхеран. Цомгуш хилча, зуда ялочу хенахь, иштта ца вара, хьошалгӀа а доьлхуш, цомгуш хилча, дуьйна, хьажа хӀотта а доьлхуш. Ну, обычно бусалба вежаршна юккъехь хуьлуш долу гергарло муха хуьлу? Иштта гергарло ду. Амма и хӀума тӀеӀоттаделлачул тӀаьхьа, со-м ладно, со-м ши кӀира даьккхина араваьлла, хотя цу шин кӀирнах чохь ма ваьллий со. Я Руслан волча, я дега-ненга, я Русланиг вистхила вахана вац хӀорш цхьаъ. ХӀокху виънах боху шуна вай. Цхьаъ ваха а вахана, церан нене вистхила а вац. ХӀунда церан нана уьш бовза а бовзуш, церан цӀахь хилла нах бу кхарна юкъахь цхьаберш. Церан нана а, да а довза а довзуш, церан цӀахь а хилла нах бу. ТӀаккха со волча-м ца баьхкиний суна сразу хаьа. Юха дӀа кего даьккхича, я Руслан волча а ца бахана-кх. ТӀаккха кхузахь кхин цхьа хӀума ду билгалдаккха дезаш, коьрта. ХӀокху Зелимина, хӀинца муьлхачу годехь дара ца хаьа суна, Бирсанукаев Зелимина тоже цхьа проблема тӀеӀоттаеллера-кх. ХӀинца и подробносташ ца веза суна, амма хӀара чу а ваьллина СИЗО чохь вара-кх хӀара гӀалахь. Цигара хӀинца Русланиг цу хенахь гӀуллакхаш дика долу хан яц. ХӀинца Руслангахь йолу машен цу хенахь девятка тӀехь вара иза, 100 тысяч рублех эцна девятка яра-кх иза. Шен оццул гӀийла положени йоллушехь, хӀара шегахь мел долу ахча, тӀаккха дехьа-сехьа вежаршкара ахчанаш а доьхуш, хӀара Зелим цу СИЗО чуьра аравоккхуш къахьегна ву Руслан Абдурахманов. А Зелимма иза проблема тӀеӀоттаелча, примерно иза статья яра-кх и суна дагайогӀуш ерг. ХӀинца Зелимина и статья тоха а тоьхна, или условно аравелира ца хаьа суна, я и ахча а делла, цу хенахь цхьа 150 тысяч ду суна хезнарг, иза а делла, или как бы и ца вали цхьа недостаточно улик туда-сюда, доказательств олий, цхьа иногда статья дӀайоккхуш хуьлу-кх. Вот цу шиннах муьлханиг хилла ца хаьа суна, и ахча дуй цу хӀуманна дала, Русланна шегарниг дӀа а луш, кхин вежаршкара деха а доьхуш лелла ву, хӀара Зелим араваккха. Амма Руслан чу ваьлча, ахча цо далари, ахча гулдари вай вообще дуьйцуш дац. Просто ваха а вахана, Русланан ненага вистхила а вац иза. Со-м ладно, со хӀара араваккха гӀерташ къахьегна а вац. Руслан ма вара и къахьегна, хӀара араваккха гӀерташ, хӀара бусалба ваша ву бохуш. ТӀаккха муххале Русланна просто гӀиллакхца а даже дуй вай, чӀогӀа хьажа везаш вара иза, шега далуш дерг дан. Ткъа хьовсалаш, иза 2010 шо ду шуна, тахана 2026 год ду шуна. 16 шо дӀадаьлла шуна, Зелима Русланан нана йолчу вахана а вац шуна. Руслан тӀепаза вайна ву шуна цул тӀаьхьа. Руслан тӀепаза вайна шуна, Руслан чувоьллинчу хенахь дуьйна дӀадоладелларг, Руслан тӀепаза вайна уже 15 шо ду. И чувоьлча, и тӀепаза вайча, Русланна цӀа, короче, церан нана йолчу вахана вистхилла а вац. Цуьнан доьзал хӀун деш бу хьаьжжа а вац. ТӀаккха юха догӀу вай, 2010 годехь юха догӀу вай. В общем, со ши кӀира даьккхина, подписка о невыезде араваьлла, шина кӀирнах чохь а ваьлла. Русланна чу вуллу цхьа шо, ах шо хан тухий. 208 статья ю. ТӀаккха хӀорш ма хуьлу дуьхьал, цу нахах дӀа ца хада гӀерташ, церан нехан гӀуллакх хилийта гӀерташ лелаш бу. ТӀаккха дуккха хан яьлли, Зелима начальник горводоканала хӀотту-кх. Олу, чохь олуш цхьа хӀума дара-кх, случайность, не думаю, олу, дац. Иза обычно ден ФСБ тактика ю иза. Иза, масала, цхьа жамаӀат хилча, цу юккъехь цхьа слабый звеньеш йолу-кх. Тхо-м цу цхьа жамаӀат бохуш лелаш дац тхо. Иштта просто бусалба вежарий муха хир бу, вовшах а кхетта, вовшах гергарло лелош, наггахь вовшах хеташ, шай молуш, иштта ду тхо. В общем, компани ю тхан, тӀаккха компани юккъехь берш я сигаьркаш вуьйш нах бац цу юккъехь, я къаркъанаш муьлуш нах бац цу юккъехь, в любом случае, къайлаха лелош дацахь. ТӀаккха, в общем, иштта цхьа команда ю вовшах кхеттарг. ТӀаккха хӀума тӀехӀоттаелча, цу юккъара цхьа слабый звеньеш билгалъелча, и ФСБ тактика ю иза. ХӀара аша 100% ду бохуш дуьйцуш дац шуна хӀара, именно там Зелим ФСБ-с вербовать вина или хьенех ца вина. И хӀораммо шена вывод йийр ю цу хӀуманах. Иза цхьа хан яьлча билгалдийр ду, иншаллах. Амма сан вывод ю иза. ХӀинца хӀара нах буй вай буьйцурш, кхидӀа берш вай отдельно буьйцур болуш бу. Тахана хӀара хӀокху записехь хӀара Зелим ву вай вуьйцург. Зелим эцце просто так валийна вацара суна юьхь дуьхьал. Иза хӀу иза? Эццехь как бы, всё, как бы, къогӀо шадерг дӀахаьдда, хӀинца хьо тхан саг ву аьлла, вербовать веш, суна цу хенахь дуьйна ву аьлла хета иза. Юха иза а чекхдаьккхина цара, юха ахчан тӀе падки хилар, видимо, билгалдаьлла царна. ТӀаккха цул тӀаьхьа начальник горводоканала ара хӀотто, просто так тӀе цхьа бусалба вежарш, царна болх бина аьлла хӀоттийна ма вац иза. Значит, горводоканал ФСБ-са и цига чекхвалийта, цуьнгара цхьа результаташ хила езаш ю. Обязательно цо цхьа нах байа безаш бац. ХӀинца, масала, хӀинца тхан офис чохь хила долу къамелаш, и хӀумаш дуй, масала, допустим, йолу эццо цхьацца участкаш яра. В общем, цу гонахь болу нахана бен хууш дацара-кх иза дуй, кхин цхьа дукха нахана хууш хӀума дацара-кх иза. ТӀаккха соьга цу чохь со допрашивать вечу хенахь, цу офис чохь дина долу къамелаш, масала, как бы хьадетташ дара-кх суна. Получается, эцу офис чуьрчара дийцина ду иза. Ас хӀинца конкретно и Зелимс дийцина ца боху, я Баршигов Ӏийсас дийцина ца боху, ну, цхьаммо дийцина иза. Но и хӀума хиллачул тӀаьхьа, эцу хӀуманна тӀехь подняться дина кхо саг ву. ТӀаккха аса вывод йо-кх, логично, как бы, вывод ю иза. Эцу кхаанах цхьаммо дийцина ду и в любом случае. Или эцу кхааммо дийцина ду, или эцу кхаанах цхьаммо дийцина ду иза. Или и разно хӀумаш хӀораммо ша-ша бен ца дуьйцу, хьаьжа шен-шен хӀуъ-хӀуъ де дӀадийцина хила йиш йолуш ду. И кхо саг, иза хӀара ден Бирсанукаев Зелим ву, Хасханов ден Ӏийса ву, Баршигов Ӏийса ву. Вукху шиннах лаьцна вай тӀехь отдельно запись йийр ю, иншаллах. ТӀаккха хӀара Зелима цул тӀаьхьа хӀокхо цига и горводоканал начальник мел болх бо ца хаьа суна, шарахь, шина шарахь, кхаа шарахь, кхин башха дукха ца бира цо, уггар дукха, я думаю, цхьана шина-кхаа шарахь бира цо иза. Сан кхин башха бала а бац, цо цига мел болх бина. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀара балхара дӀаволла ца хаьа суна, я дӀавоккху ца хаьа суна, общем, цигара балхара дӀаволла хӀара. ТӀаккха хӀара балхара дӀаваьллачул тӀаьхьа, и цхьа йоккха туька ю-кх йолу консервный завод хилчахь, я хилчахь ю, я цу уллехь ю иза. Цхьа продуктовый цхьа база ю-кх. ТӀаккха со а цига сайн доьзал а эцна вахана ву. ТӀаккха сайн доьзал цига чу бахийтина, тӀаккха иза машена чохь хена Ӏачул а, эцу чухула цхьа воллур ву-кх со аьлла, иштта цхьа йоккха ю-кх и цхьа база, цхьа продуктовый. ХӀинца а хир ю-кх и цигахь, со цӀера валлий яра иза. ТӀаккха цу чухула со просто воллура, сан иштта привычка яра-кх сан, иза машена чохь хена Ӏачул а, иштта жима цу чухула вола а луш, сайн телефон чухула вист а хуьлуш, иштта телефон чухула вист хуьлуш, волавелла лелаш ву-кх со цу чухула. ТӀаккха раз олий, дӀаьстича, хӀара Зелим ву-кх тачка а эцна, тоже шен цхьацца продукташ, хӀумаш оьцуш цу чухула волавелла лелаш. ТӀаккха хӀара гича ас хӀун до? Зелим, хьуна дагадогӀур ду хьуна иза. ТӀаккха аса сайна хӀара ца гуш санна видео ас. Эца иштта лерехь телефон ю, и чӀогӀа дика дагадогӀу суна. Цхьаьна къамел деш ву со, хӀара суна гина, амма ас вида мо йо, сайна хӀара вообще ца гуш санна вида йо-кх ас. Ну, боковым взглядом хӀара вистий веш ву ас. Иштта кхуьнца цхьа 3-4 метр юккъехь держать деш, кхуьнна тӀаьхьа лелаш ву-кх со, сайна хӀара ца гуш санна, кхуьнна улле лелаш. А Зелима со гушшехь, соьга вообще вистхуьлуш вац. А, хьо ма ву хӀара-м аьлла, короче, вистхуьлуш вац хӀара. ТӀаккха хӀара шен цхьацца памперсаш, кхиеш, шен тачкан чу ехкина, цу чул деана, и тачка хӀоьхкуш лелаш ву-кх. ТӀаккха АллахӀа иштта нисйина и де, алхьамдулиллахӀ. Со бакъдерг цу чул тачка эцна лелла а вац. Ну, лелча а проблема яц, цу чул тачка эцна лелчунна цхьа эхь ду бохург дац шуна иза. Ну, цу дийнахь АллахӀа иштта нисйина-кх и. Соьгахь цхьа а тачка а яц, со просто цу чул волавелла лелаш ву, а Зелима тачка а эцна волавелла лелаш ву цу чул. ХӀинца дуккха ночь-ночна начальник горводоканала хилла ма ву яра. ТӀаккха специально хӀокху Зелимига дӀа а ца хьожу-кх со. ТӀаккха Зелим со ган а гина, цхьа сихха цу чул дӀаваха гӀерташ волуш ву иза. Сихха, ден, кассе дӀавоьдуш вара. ТӀаккха со специально хӀара кассе кхаьччи, цигахь цхьа очередь ю, цхьа мелла а очередь ю-кх цигахь. ТӀаккха цигахь сразу чекх ца эккхало хӀара. ТӀаккха со цу кассалче дӀа а воьдий, хӀокхуьнан гонаха хьийза юху. Иштта лерехь телефон ю сан, но кхуьнга дӀа ца хьожу со. ТӀаккха хӀара а соьга хьа ца хьожу, со уже ган а гина. Со вуй хаьа цуьнан, массо а агӀор сан аз хезаш ду цуьнан, со а гуш ву цуьнан. ТӀаккха хьа ца хьожу соьга Зелим. ТӀаккха шен халла деана эца кассе шен хьалхаре кхо-виъ саг деана чекхваьлла, тӀаккха шен кассе кхаьчча, сихха шен и кассе и оплатить дина. ДӀа ара иккхи хӀара. ТӀаккха ара иккхича со специально цу агӀо ара волу. Интересно ду суна, дац. ТӀаккха хӀара оццул деана вахка а велла, лелла волу саг а. ТӀаккха уггар кӀезга а деана, цхьа Rolls-Royce тӀехь хила веза аьлла ма хетий суна. ТӀаккха араваьлла со, тӀаккха суна цхьа гӀийла, короче, положение ву хӀара, короче, доцца дийцича, машина тӀе тойуш боху ас. Просто интересно ду-кх суна. Цу хенахь цхьа 500-600 тысяч доьхуш машина ю, Mercedes 211 олура цунах. Короче, цу Mercedes тӀехь ву-кх тхан Зелим. Хьан гарехь оццул ша вахкавелчи, кхин баш хӀума кара ца еънехь, я шайн караенаг деана. Хуьйза гайта деана ваьхьаш вацахь, иштта цхьа положениехь карайо-кх суна Зелим. Кхин соьга я вист а ца хуьлуш, я кхин соьга хьа ца хьажа а хьожуш а деана дӀавахи Зелим. ТӀаккха хӀинца кхидӀа ойла йича, кхуза тамашийна хӀун ду, хӀинца цу хенахь кегийрий нах ду-кх тхо. ХӀинца кхин баш даккхийрий-м дац тхо. Цу хенахь, масала, примерно 25 шераш ду тхан, тахана 40 тӀе а иккхина. Со а ву, тӀаккха иза а ву. ТӀаккха тахана уже бераш а деана, Зелимнаш даккхийрий хилла хир ду. Сайнаш даккхийрий хилла хилча, тӀаккха цуьннаш а кхин даккхийрий ду моьттуш ву со сайчарел а. Уггар кӀезга а 16, 18 шо кхаьчна деана бераш хила деза Зелимийн. Амма тахана Зелимиг и пластинка юхахьовзалур яц цуьнга. Ша динарг дина ваьлла Зелим. В любом случае, и цӀе Зелимин юьсур йолуш ю кху дуьнен чохь. Кху дуьнен чохь и мел ву юьсур ю иза, кху дуьнен чуьра дӀаваьллачул тӀаьхьа а юьсур ю иза. Амма цхьа тоба а дина, цу хӀуманна ша лелийначун дохко а ваьлла, цхьа нийса новкъа тӀе хӀоттахь а, иншаллахӀ, деана, АллахӀ гечдийр ду цуьнан. Амма и цӀе юй, и цхьанний метте ялур яц, ша лелийначун дуй. Цундела кхин цкъа а боху вай кегийрачу нахе. 20 шо долчаьрга, 25 шо долчаьрга, 30 шо долчаьрга боху вай. В основном и цхьа хӀуманах Ӏехавалар, иза жима волчун хуьлуш ду в основном. Ткъа 40 шо кхаьчна волу сага уже атта хӀуманах Ӏеха ца ло, хӀунда аьлча цуьнан гина и Ӏехабелларш буй, церан результаташ хьуна го иза хьо воккха хилча. Цу хенахь цхьа чӀогӀа деана, цхьа хьекъал кхоччий дац, кӀелхьарвийлан ца каро хьуна хьо дукхах долу хӀумашах. Цхьа АллахӀ лар ца вича, валлахӀи, ларлур вацара эцу хӀумашах олий хета хьуна дац, АллахӀ кӀелхьар ца ваьккхича. ТӀаккха, амма цу хенахь, хӀинца масала, да, хӀорш хӀума дина а бац цу хенахь, хӀорш шен чубоьхкина а бац, кхаьрга цхьа а деана предъява а яц, масала. ХӀинца цул тӀаьхьа араваьлла-кх со цу чуьра, со араваьлла, йо, цул тӀаьхьа цхьа шо даьлча Руслан араваьлла. ХӀокхара хӀорш ца баьхьара, Руслан иза гергарло леладан. ВаллахӀи, Руслан иза гергарло лелийна ас кхидӀа. ТӀаккха сайга далуш долу гӀо-накъосталла дина ас. ТӀаккха АллахӀа цу хӀуманах цхьа кӀелхьарваккхара, ца хаьа суна, цхьа жима деана доьналла хилар, ийман хилар, хила хир ду-кх иза дуй, цхьа чӀогӀа хьекъал долуш кӀелхьарваьлла вац. В общем, со хӀун ала гӀерта кегийрачу нахе особенно. И шу кегийри долчу хенахь, Шу цхьа машен езарий, цхьа суна цхьа еза тӀеюху хӀума езарий, кисана ахча дезарий, иза цхьа чӀогӀа хуьлуш ду-кх иза. ТӀаккха цу хенахь аша эцу цхьа кӀезиг долу хӀуманах аша шайн сий, накъостий дина духкий, цуьнах и шуьгахь и саца а, шуьгахь ца саца а йиш йолуш ма ду и даьхни. Шуьгахь хили иза, амма дац-кх иза. ХӀинца примерно, хӀинца вай вуьйцучул зелим, всё, аса юьйцучул эцу туькан чохь гина суна, кхин цул тӀаьхьа суна гина а вац. Цуьнан гӀуллакхаш кхин баш дика ду аьлла хеташ вац со, аса бохург материально бохург ду шуна. ТӀаккха цу система юкъара Аллахо со ара а ваьккхина, тӀаккха материально гӀуллакх сан цул тӀаьхьа тодалар доцург гала а ца даьлла, алхьамдулиллахӀ. А зелим ма гой шуна, цо дегӀана, иштта дегӀана, ледар дегӀана дӀа а лелла иза, амма цуьнан финансови гӀуллакх дегӀана кхин тоделла гуш дац, цуьнан хьал дегӀана тоделла гуш дац. Цундела и цхьа кӀезиг хӀуманах Ӏеха а лой, и гӀалаташ ма делаш аьлла, и насихьат ду-кх кегийрачаьрга особенно. ХӀунда аьлча и хӀара дуй, а ахча шу хила а ца хила а йиш йолуш ду шуна, шуна яздинарг дуй, иза шуна в любом случае хьадогӀур долуш ду шуна. Амма аша цкъа и доьхкина долу сий дуй, аша цкъа ямартло йина дегӀана, шу дегӀана цхьа пайда боцуш девлла а шайн накъосташна юккъахь а, гергарчарна юккъахь а разница яц. Иза шуьга цкъа а меттахӀотталуш дац. Аллахьца дерг аша даже дӀанисдичи метта ца хӀотталуш хуьлу иза дукхах долчу хенахь. Масала, тахана Зелимас тоба до-кх. Аллахьа цуьнан тоба тӀеоьцуш дуй, тӀеоьцуш дуй ма хаьа вайна. Ша дегӀана валли цо тоба динехь искренне Аллахьа тӀеоьцуш ду иза. Амма нахана гергахь Зелимас лелинарг дуьсур ду. ТӀаккха и хууш а уже нах бара, тӀаккха хӀинца кхин а дукха нах хир бу и хӀума хууш. ТӀаккха Зелим дӀа а вайзар ву-кх дукхачу нахана. ТӀаккха Зелимига хийца а ца ло иза уже. Цуьнан уже пластинка перекрутить дина, исправить делуш яц цигахь. Олу цхьа хӀума рисовать дечу хенахь, стёрки царна тӀе стереть дина, по новой тӀе рисовать дело кхойга. А и лелинарг и уже дӀа ца дайа ло хьоьга. Цундела Аллахьа дегӀана ларвойла-кх дегӀана, ша мел волу бусалба саг а иштта галваларх а, иштта пайда боцуш леларх а. Кху тӀехь аса сайн къамел дӀадерзадо. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.